Niam tais poj sawv tuaj. Niam tais poj suav tuaj xyuas peb, peb coj tuaj ncig xyuas peb tej nyuag zaub tej nyuag tshuaj tej na. Tus no yog peb ib tug muam yog suav, yog ib tug hlub Vajtswv cov me nyuam tshaj plaws, hlub peb tshaj plaws li os. Tau tus niam tais no hlub peb, tuaj xyuas peb, tuaj ncig xyuas peb nkaus nkaus xwb. Cov ko muaj ntsis iab me, saib nws puas noj noj cas peb lawv qhov rau nws no. Cov no yog zaub tim Thaib. Koj nws tias saib muaj ntsis iab puas noj noj nrad qhov koj, koj niam. Lawv mas tsom cov loj thiab sai os, pem tab. Tsis noj ces deb peb noj. Nws mus xyuas cov nram no. Nws nyob tiaj nrag mas lawv paub lawv qhov lawm xwb, lawv tsis tau paub peb cov no li. Lawv tsis tau paub hais tias peb txawj cog pob kws, cog zaub, cog taum, cog noj qos ntoo, lawv tsis tau paub tias cov noj qos ntoo no noj tau thiab, lawv twb tsis paub. Cov tias yeej taum ntev ntev no xwb mas. Tau pom dua tej no li os lawv na. Tau pom dua li cas pob kws twb tsis paub na. Ces pob kws no lawv twb tsis paub na, neeg tiaj nrag mas. Lawv mas yug los thiaj li tsis paub dab tsi, tsis paub pob kws, twb tsis paub tias cov no yog dab tsi. Yog lawm lauj. Paub kiag zaub xwb. Paub kiag zaub es mus yuav tom tab laj los noj nkaus xwb, lawv twb tsis pom tias nyob tom teb nyob zoo li cas.